Eto bosór háñs ókkol uredde dekkí, aziya hossáfo uredde néki? Aiyó, aziya añára ekkán beggúne mili zuliyóre ekkán histori fúni sai. Uggúa dhíir mazé duwá háñs accíl, ar uggúa hossáf accíl. Dhíir íbar mazé ítara boóut bosór ekku fúañtit accíl. Tákite tákite hossáf loiyóre uddú háñs loiyóre tarár bútore ekkán taalluk accíl, ze taallukkán bicí gobír accíl. Hóthat goríyoré ek dinná dhíir íbar faní ókkol fúai zargói, mas ókkol mori zargói. Útunor mazé háñs ókkolé dhisícon loiyé dé, añára diní zon oinno mikká uriyóre zaigói oinno uggúa dhíir mazé. Yían hossáfe fúniyoré hossáfe hoódde, tuáñrattún fak asé, tuáñráre Allaye fak diyé. Añára boóut bosór ekku fúañtit accílam, yá tuáñrattún fak asé hísafe ar uggúa dhíir mazé tuáñra uriyóre zaigói faribá. Kintu añáttu toó honó fak nái. Aññí keéngorí zaiyum? Añár moot uddúrot óibo deri hoiyóre hossáfe ekkán bicí ocánti goríyoré háñs ókkolóre hotá hoiyé. Útukkúnor mazé háñs ókkolóttun fet furiyóre hoódde, thík asé, añárár fúañti toreyó loi zaiyum boi, kintu ekkán corot asé. Toré añára zeré loi zair zaga yíanot foóñsi foijjónto tor muk yían kúli nofaribí. Hossáfe dhisícon yían mani loiyóre zaibollá hoiyóre íte toiyar óiye. Útunor mazé háñse ekkán gas ainné. Gas yían aníyoré hossáfer galor mazé foóñri dórat diyé. Útunor mazé háñs dinúaye ítarar uraré estát dil. Uriyóre zaite zaite eddók giyé ekkán geram asé, ekkán fara asé, fara yíanor uottú zaibar cómot manúic ókkolé hossáf ibáre deikké. Útunor mazé manúic ókkolé hoódde, eto bosór háñs ókkol uredde deikké, aziya hossáfo uredde néki? Eé hoiyóre manúic ókkolé boóut zone boóut dhikká hotá ókkol hoór. Útunor mazé hossáfe ar bordac gorí nofaré. Hossáfe nizor muk kúliyoré hoódde, aññí uridde noó, añáre háñs ókkolé uradde, hoóibar fúañti fúañti hossáfe meçir mazé fori giyói. Úde meçir mazé fori giyói dé noó, íte moriyó giyói. Yíaiyó añárár zindigir mazé añárár sófor céc nóoite, añárár monzile moksúd foijjónto foóñsi nofaitté, házar zone házar dhikká hoibó. Añára zudi muk kúli dóile, úde yían mazé foriyúm dé noó, añára mori foijjónto zaiyum boi. Yíanollá bóli hoóidde, tuáñr dhrim fura nóoite, boóut zone boóut dhikká hoibó, íin fúnibar honó dorkar nái. Siríf fokás tuáñr dhrimor uzu.